Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So hari ini saya ada satu orang subscriber bertanya pada saya. Abang ni, perlukah kita rugi untuk mempelajari Facebook Ads ni? Sebenarnya berlaku abang ni terangkan bahawa untuk mempelajari sesuatu tu kita harus keluarkan modal dan juga harus ada bajet untuk kita belajar tentang sesuatu perkara tu. Ya, betul. Saya pernah membantu perkara inilah sebelum ni. Jika anda seorang beginner, saya beritahu. Sebagai kita seorang beginner, kita akan melalui berbagai proses yang tertentu untuk kita upgradekan diri kita dalam mempelajari sesuatu ilmu yang baru seperti Facebook Ads, bagaimana buat landing page, bagaimana buat website, dan kita akan mencuba ke semua perkara ini agar kita dapat buat sales. Itu yang penting, dapat trafik, dapat sales. So dalam video saya lalu saya beritahu saya telah gagal dalam iklan dalam Shopee 1010 di salah satu kedai Shopee saya, itu Shopee Maniac. Ini saya nak jelaskan di mana kedai Shopee Maniac ini adalah sebuah kedai yang baru wujud 7 bulan yang lalu, yang saya menggunakan sebagai base untuk saya punya ebook Shopee Funnel System untuk saya. Dan semua segala eksperimen saya lakukan di kedai Shopee ini. Okey, saya beritahu, jangan usik kedai anda yang ada sales yang tidak terlengkap. Jika nak buat eksperimen, jangan buat satu kedai lain dan buat eksperimen di kedai tersebut, supaya dari situ anda boleh gunakan untuk ambil duplikat dan improvekan kedai anda. Itu adalah cara saya. Okey, dan untuk pengetahuan, memang kedai Shopee Maniac saya ini kerugian. Okey, sebab saya membuat eksperimen melalui Facebook CPAS dan dia tidak memberikan untung, menjawab kerugian lah, pendek kata. Tetapi saya punya backup yang tertentu untuk mengatasi masalah ini, di mana saya beritahu saya punya 2-3 Shopee yang lain, di mana saya punya Shopee lain untuk cover saya punya loss. Kedua, saya mempunyai produk-produk sampingan yang mempunyai margin keuntungan yang lebih tinggi untuk cover loss saya. Dan juga saya mempunyai landing page untuk produk-produk tentu saya buat untuk saya dapatkan sales yang konsisten. Dan malahan saya juga di YouTube ni juga saya kerap memberi promosi tentang ebook saya Shopee Funnel System saya di sini. Betul tak? Itu juga memberikan sales secara recurrence kepada saya jika orang membeli, di mana saya tak rugi apa-apa. Dia sebab untuk anggap pesan dari situ. Dan malahan jika orang join membership saya Gold atau Diamond, saya dapat recurrence setiap bulan, duit masuk ke dalam saya punya account lah. Betul? Okey, itu adalah backup plan saya. Okey, untuk mengatasi masalah kerugian ini, di mana kita perlu sentiasa, pada pandangan saya, sentiasa kena upgrade, improve kita punya knowledge dari semasa ke semasa. Dan untuk belajar sesuatu yang baru tu memang kena rugilah. Anda kena rugi atau anda nasib baik terus untung. Itu masuk kat situ. Dan saya seorang business seller yang telah lama. Saya punya backup saya, dan saya kemampuan untuk mencuba membuat eksperimen tertentu untuk sesuatu ilmu yang baru. Anda faham saya kat situ. So memang saya rugi, tetapi saya tetap boleh senyum. Okey, kerana saya punya backup plan yang lain. Itu maksud kat sini. So dan kerana saya telah lama bercemburu di bidang ini, dan bagi seorang seller yang baru, anda terpaksa mau tak mau, memang anda tak boleh keluarkan RM600-700 sebulan untuk bajet. Saya tak minta yang itu. Mungkin dalam RM10, RM20 untuk testing, atau RM100 sebulan untuk kamu testing kamu punya strategi iklan membayar, seperti orang kata Shopee Ads atau juga daripada Facebook Ads. Macam Shopee Ads itu banyak kalau jumpa pada saya tanya, saya setting rugi. Itu adalah pembelajaran. Faham Anda belajar, kenapa saya rugi? Letak RM20, esok dah habis duit. Artinya anda dah melalui pengalaman tersebut, melalui pengalaman tersebut, dan anda kena kaji kenapa saya rugi. Pasti itu yang masuk saya kat situ. Jika anda ingin maju ke depan, anda tidak boleh tidak boleh okey untuk mengeluarkan modal. Ini adalah satu nasihat yang amat pahit untuk saya berikan kepada anda lah. Memang pahit. Tetapi macam mana anda nak maju kalau anda tidak membuat analisis, tidak membuat eksperimen? Jika anda belajar pada saya atau belajar pada mana YouTube channel lain,
buat ni, buat tu, kita cuba try ni, campaign ni, kita try ini campaign, tapi anda tidak praktikkan pun tiada meaning, tiada meaning. Jika kita ada knowledge tapi kita praktikkan, artinya untuk saya anda melalui kerugian, bukan wang tau, kerugian dari segi ilmu. So jika anda telah cebur bidang ini, anda harus teruskan. Dan jika anda melakukan satu ilmu yang baru ni, bila melibatkan bisnes online ni, pergolakannya adalah masa dan wang. Dan masa kita boleh adjust, wang kita tak boleh adjust, kan? Tapi kita boleh kurangkan bajet kita untuk belajar. Saya masuk kat situ, tapi jangan berterusan rugilah. Kita ambil, kita analyse, bulan depan kena untung. Itu maksud saya kat situ. Okey, saya harap saya dah menjawab soalan pada subscriber saya yang ini, di mana memang saya mencuba eksperimen kerugian, tetapi saya beritahu sekali lagi, saya punya backup plan yang lain untuk mengatasi kerugian ini. Okey, saya tak bergantung pada satu kedai Shopee saja yang ini, bukan. Itu saya masuk kat situ. Dan saya telah banyak kali terangkan, sentiasa ada backup plan, sentiasa ada tu produk tambahan yang memberikan margin untung yang tinggi kepada anda. Kamu mesti ada produk itu jika kamu hendak berniaga secara bisnes online. Berniaga dropshipping adalah asas pelajaran untuk anda mempelajari ilmu bisnes online, di mana bagaimana anda nak berchatting dengan anda punya buyer, bagaimana anda hendak menguruskan shipping, dan bagaimana untuk anda stok sesuai, buat stok untuk buat iklan, atau stok tak ada, macam anda nak uruskan, bagaimana untuk buat maintenance, dan paling penting apa tu marketing. Okey, itu yang masuk ke situ. Dan terakhir nasihat saya untuk anda dan saya jugalah, jangan terburu-buru lah, nak buat semua ni, nak buat semua tu, nak buat semua ni. Kadang-kadang saya pun sering beri nasihat pada orang, jangan terburu-buru. Tetapi bila mereka event 10 ni, saya terburu-buru, di mana saya berdapat bersifas dalam masa sebelum event, dari 3 minggu sebelum event ni kan. So sepatutnya saya jangan terburu-buru. Saya kena belajari, kasih cantik image tu, kasih betulkan balik. Saya kena pastikan harga saya kompetitif. Take time, prepare semua material untuk iklan, baru saya buat di kedai Shopee mana. Tapi saya terburu-buru, dan kesan terburu-buru ini menyebabkan saya kerugian. So jangan jadi seperti saya. Okey, kena terburu-buru, relax and steady. Tak ada modal, it's okay. Buat cari traffic organik. Satu hari orang masuk 40 orang, 50 orang satu hari ke kedai Shopee anda, it's okay, kerana anda tidak mengeluarkan modal. Ingat tu, dropshipping anda tidak mengeluarkan modal. Anda keluarkan modal bila orang start membeli. Anda keluarkan modal tapi anda ada untung. Itu dropshipping. Okey, so jangan terburu-buru. Tak ada orang beli, anda tidak rugi. Ada orang beli, anda untung sikit, dah kena keluar modal sikit. Sama je keluar modal lah, betul. So slow and steady lah. Ni nasihat saya lah. Dan saya pun baru nak start hari ni, untuk saya dah start awal ni untuk 11 Shopee ni, untuk Shopee Manet saya ni. Saya nak tengok macam mana dia boleh pergi, tak boleh pergi untuk menggunakan Facebook Sipas lah. Okay, alright. So terima kasih atas soalan anda tadi tu. Jangan lupa subscribe untuk channel saya. Sebenarnya saya berikan tips tentang Facebook Ads, tips tentang Shopee, tips tentang blog. Dan saya ingin betul sekali lagi, kenapa saya perlu mempelajari Facebook Sipas ini? Kerana saya membuat tutorial tentang Facebook Ads. Ingat, kalau Facebook Ads secara konvensional saya memang mahir, tetapi tentang Facebook Sipas ni saya baru pelajari. Dan saya betul saya pernah punya e-commerce website dulu, tetapi saya tidak. Tapi untuk Shopee ni ada kelainan sikit. So artinya saya kena pelajari. Jika tak, saya tak boleh memberikan tutorial yang terbaik untuk anda. Itu saya harus berkorban wang, lihat sukses tak sukses, dan akan sharing anda sama ada baik ataupun buruk. Itu yang saya punya tujuan buat YouTube channel ni. Alright. Okay, assalamualaikum, kita jumpa kembali. Alright.